50 no yomoni gobono babe kirese yo gutaka kumurusia bisi omokonyi umugavana we county ya Kisii Robert Monda kolengana ba mesia bakora gono me musiye bwe godi y'ikinu kirivusio cha oyokirani ngane yo bosi bwe bunge maga yokira nebi karo ya boli tukoli rero nigobono bate biro omokonyi umugavana igare gati yabali ebitanga so umugavana we county ya Kisii asoko nyaro gwekirani amagendro amone mirobiri ao ngake chibo igoni goba mote biro buna omokonyi umugavana Robert Monda nigaroka ne gutumeka bobe abisi ayane bona sobo koribwe county ya Kisii omurikeito ndemo Steven na roboti rwa senchira yoboime litukoli rero nareta emotion yase ebikaro bito byepunge ya Kisii county ebyo komurusio bisio mo deputy governor muske Robert Monda asengencho akorere ibintu biri mamincha namachikaita Kenya namachikaito aliago turase county yeto ya Gusii igo amangana arese emotion yeganareta namangana atariasia saritangani na namangana abwenende kokonya na kwenansi kororanga ngonyora turi services chingia bune county igo sabakuwa niko chia sabantu baito tuanjire gose anjire punge ya Kisii county etere motion yane eje debate nani kuruoro abapunge manyoreri bagali uwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge asege ikarege tangani bunge ya Kisii kyo mwako yo magaye rusa niga jende ntangani yava abisi omokonyi umugavana wa Kisii Dr. Robert Monda asomo swada goko murusi asekerogo bekirwa se bunge nande togo tebanga togo chikoba very objective yan togo chikorigereri engane yeiga esengencho ne engane bwato bolito mono igo togo chikorigereri tokore amangana yaiga bune katiba ya Kenya erato guide ne standing orders chi county assembly ne county act ekegiare tuno mheshimiwa igota ria abaheshimiwa ba deciding nkibago chakere omheshimiwa yo moro chengegente ketiga chakere okereta before the floor igo gwikatoge korere mirimo korengana nensemo yagati ya ba MCA 50 noyo mubabe kese ya senganeye nigo bamuchyo bokoreri ne chimbwa chia bwango iga chia Monda kibagoteba nigo chirege tango kyo gwikirani obokoreri ime ya Kisii ntubuna members gotochikorigereria amangana yo kinli na inde tomoe chinga ki defend elinde baadaye tumanye ko akachikura kumurusi office gosonye gegotoka tabwatia magoso ati gufuria kore gasi yaye asengencho amangana bunaye kirago cha gutwara a lot of tension ya politics gonta gete ko buri mugavano ito Paul Simbarati asuke kando atiga members of the county assembly bakore gasi yabo elinde onye bako mutomanka ayeguri baga yogo choro mo deputy governor urakore gasi igo amangana arese emotion yeganareta namangana atariasia saritangani na namangana abwenende kokonya na kwenansi kororanga ngonyora turi services chingia bune county igo sabakuwa niko chia sabantu baito tuanjire gose anjire punge ya Kisii county etere emotion yane eje debate nani kuruoro abapunge manyoreri bagali uwaka chikura korengana nebintu biri nabe nkobibeka ase punge ekikera bwati nengane yegutakunwa sobo ime bunge ya Kisii Dr. Monda koegwali bagali okwegerera ekuragwa kwa senganeye ime bunge ya Kisii na eisegweta koirwa se bunge ya Senate togo chikoba very transparent yani togo chigotwara obugwazi kero monto narwo bosibole na mangana moratake komanya bune public more allowed within the law koyasabanga ebintu ebiga mwaretire na into tiatobrigereri aba CECs bali baetwigas naba chief officers bako implement chief budget tutokorosi onde bwensi otarigo colleagues onde bwensi ochakira mangana corruption na barabu mangana buna yango chare assembly tobatomeka elinde to abantu bande mirimo bali clean and bali ready okorera abananchi emirimo asege ikarege tangani gia ebunge ye county ya Kisii asoma kabechi bibere 24 nigo babekire bene bune kirengege tangani no korigererio bokoreri bwa abisi omokonyi umugavana bwa county ya Kisii Robert Onsare Monda asotere bune sabali nigo yachakire komurigereria sobo ime sare guri bagare konyara kobaga kwegerera kole nigo batebire buna babwata mochai saine yokomurusi ya service ko reporteria Ndizi TV korwa magacho Kisii County Assembly area tariane ndemo Steven